ce temps-là, j'étais dans mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou. Dans la ville des 1003 clochers et des 7 gares. Et je ne vais pas assez des 7 gares et des 1003 tours, car mon adolescence était si ardente et si folle que mon cœur, tour à tour, brûlait comme le temple d'Éphèse ou comme la place rouge de Moscou quand le soleil se couche. Je pressentais la venue du grand Christ rouge de la Révolution russe. Et mes yeux éclairaient des voix anciennes. Et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare, croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de ma naissance. J'étais à Moscou où je voulais me nourrir de flammes. Et je n'avais pas assez des tours et des gares que constellaient mes yeux. En Sibérie, tonnait le canon. C'était la guerre, la faim, le froid, la peste, le choléra. Et les eaux limoneuses de l'amour charriaient des millions de charognes. Moi, le mauvais poète qui ne voulait aller nulle part, je pouvais aller partout. Or, un vendredi matin, ce fut enfin mon tour. On était en décembre et je partis moi aussi pour accompagner le voyageur en bijouterie qui se rendait à Karbin. Nous avions 2 coupés dans l'express et 34 coffres de joaillerie de Pforzheim, de la camelote allemande, made in Germany. Il m'avait habillé de neuf, et en montant dans le train, j'avais perdu un bouton. Je m'en souviens, j'y ai souvent pensé depuis. Je couchais sur les coffres, et j'étais tout heureux de pouvoir jouer avec le Browning nickelé qu'il m'avait aussi donné. J'étais très heureux, insouciant. Je croyais jouer aux brigands. Nous avions volé le trésor de Golconde et nous allions, grâce aux transsibériens, le cacher de l'autre côté du monde. Je devais le défendre contre les voleurs de l'Oural qui avaient attaqué les saltimbanques de Jules Verne, contre les Kungouz, les boxeurs de la Chine, Ali Baba et les 40 voleurs, et surtout contre les plus modernes, les rats d'hôtel et les spécialistes des express internationaux. Et pourtant j'étais triste comme un enfant. Le bruit des portes, des voix des essieux grinçant sur les rails congelés, le ferlin d'or de mon avenir, l'épatante présence de Jeanne, et le sifflement de la vapeur, et le bruit éternel des roues en folie dans les ornières du ciel. Les vitres sont givrées. Pas de nature. Je suis couché dans un plaid bariolé comme ma vie. Et ma vie ne me tient pas plus chaud que ce châle écossais. Et l'Europe tout entière aperçue au coupe-vent un express à toute vapeur.
gangrène des charniers. J'ai vu le ciel encrassé de cendres humaines. J'ai vu la laine des superbes embuer de sang l'univers. J'ai vu pourrir le cœur des puissants sur leurs lèvres. J'ai vu des hommes qu'on disait sages parce qu'ils marchaient entre des flaques de sang. J'ai vu les bons jeter Dieu en avant et c'était une marée d'extermination. J'ai vu les justes humer les massacres comme si le large leur gonflait les poumons. J'ai vu les bons jeter Dieu en avant et c'était une marée d'extermination. Ils étaient vêtus du lin blanc des paroles pour que le sang ne les salit pas. J'ai ouvert la bouche. Dieu m'est témoin. J'ai voulu parler. Mon cœur n'en pouvait plus d'être un cœur d'homme. Il voulait éclater sur les hommes en un cri, à fendre le ciel. Mais l'air m'a mis son poing dans la gorge. Il m'a tiré du cœur des mots de mensonge que j'ignorais. Il les a mis dans ma bouche et je les ai dit. Je serais mort plutôt que de les dire et je les ai dit. À mon tour, j'ai changé les mots en charogne. L'âme humaine, faite de mots, pourrie par ma faute à la face de Dieu. Je suis devenu ce parleur qui a perdu le sens de la parole. Mes yeux sont le miroir du mensonge, et mes oreilles l'écho du mensonge, et ma bouche le creuset du mensonge, et mon âme, gorgée de mensonges, écume aux lèvres de Dieu mourant. Qui profère un seul mot sans mentir? Qui oserait crier vers la croix? Je n'ai pas tué le Verbe, j'ai tué le Verbe de Dieu. Je suis un assassin comme les autres, mais tous ne savent pas qui meurt par eux. Moi, je le sais.
Fais, Seigneur, qu'un homme soit saint et grand, et donne-lui une nuit profonde, infinie, où il ira plus loin qu'on n'ait jamais été. Donne-lui une nuit où tous s'épanouissent, et que cette nuit soit odorante comme des glycines, et légère comme le souffle des vents, et joyeuse comme Josaphat. Fais qu'il parvienne enfin à la maturité, qu'il soit si vaste que l'univers suffise à peine à le vêtir, et permets-lui d'être aussi seul qu'une étoile, pour qu'aucun regard ne vienne le surprendre, à l'heure où son visage change, bouleversé. Fais que le temps de son enfance ressuscite dans son cœur. Ouvre-lui de nouveau le monde des merveilles, de ces premières années pleines de pressentiments. Fais qu'il lui soit permis de veiller jusqu'à l'heure où il enfantera sa propre mort, plein d'échos, comme un grand jardin, ou comme un voyageur qui revient de très loin. Tiens-nous éveillés une fois au moins. Révèle ce qui gît au fond de nous. Ne nous force plus à enfanter dans la souffrance. Donne à notre enfantement un sens plus lourd. Toi qui peux tout, plutôt que d'exaucer le rêve de la femme qui croit porter Dieu dans son sein, fais-nous connaître enfin l'homme dans sa vérité, l'homme qui porte en lui sa propre mort. Montre-nous le chemin qui mène à lui, et délivre-nous des mains acharnées à sa perte. Beaucoup d'hommes sont riches, et leur orgueil est grand, mais les riches ne sont pas riches. Fais seulement que les pauvres restent pauvres. Pauvres, ils ne le sont pas. Ils ne sont que privés de biens essentiels et livrés au hasard, sans force et sans volonté. Ils sont marqués du sceau d'une angoisse sans nom et dépouillés de tout, même du sens de la pauvreté. La poussière des villes se lève pour souiller leur visage, et toutes les immondices s'attachent à eux. Ils vont échouer à la dérive comme des épaves. Ils font peur comme des pestiférés. Mais si le monde sentait le poids de la souffrance, il porterait les pauvres comme une couronne de roses à son front. Car les pauvres ont la pureté de la pierre et l'innocence de la bête aveugle qui vient de naître. Et dans leur simplicité pleine de toi, ils ne demandent qu'à rester pauvres comme ils le sont en vérité. Car la pauvreté est comme une grande lumière au fond du cœur. Tu es
pauvre hideux dont on se détourne et qui rôde autour des villes avec son grelot. Pas plus que le vent tu n'as de lieu, et ta beauté cache mal que tu es nu. Et même le vêtement qu'un orphelin met en semaine n'est plus somptueux, car au moins il lui appartient. Tu es pauvre, comme une fille honteuse d'être mère, et qui serre son ventre au risque d'étouffer l'autre vie qu'elle porte et qui tressaille en elle. Tu es pauvre, comme une pluie printanière qui descend doucement sur les toits d'une ville, et comme le seul vœu chéri d'un prisonnier au fond de sa cellule, à jamais hors du monde. Tu es pauvre comme les malades qui dans la nuit se retournent sans cesse et sont presque heureux, et comme les fleurs entre les rails, si tristes dans le vent confus des voyages, et comme la main qui monte aux yeux pour cacher des larmes trop tristes. Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit: qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère? L'absence est le plus grand des maux, non pas pour vous, cruel, au moins que les travaux, les dangers, les soins du voyage changent un peu votre courage. Encore, si la saison s'avançait davantage, attendez les zéphyrs qui vous pressent. Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelque oiseau. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut, mon frère a-t-il tout ce qu'il veut? Bon souper, bon gîte et le reste. Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur, mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit: ne pleurez point, 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai dans peu, comptez
De point en point mes aventures à mon frère, je le désennuierai, quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême, je dirai j'étais là, telle chose m'avint, vous y croirez être vous-même. À ces mots, en pleurant, ils se dirent adieu. Le voyageur s'éloigne, et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieues. Un seul arbre s'offrit, tel encore que l'orage maltraita le pigeon en dépit du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès, cela lui donne envie. Il y vole, il est pris. Ce blé couvrait d'un lard les menteurs et traîtres à pas. Le lard était usé, si bien que de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin, quelques plumes y périt, et le pis du destin fut qu'un certain vautour à la serre cruelle vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qu'il avait attrapés, semblait un forçat échappé. Le vautour s'en allait le lier, quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola et s'envola sans... Près d'une masure. Très bien. Cru pour ce coup que ces malheurs Finirait par cette aventure. La volatile, pardon. On va reprendre. Le vautour s'en allait le lier quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour ce coup que ses malheurs finiraient par cette aventure, mais un fripon d'enfant, cet âge est sans pitié, prit sa fronde, et du coup tua plus d'à moitié la volatile malheureuse qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qu'il avait attrapés, semblait un forçat échappé. Voilà que bien que mal, elle arriva sans autre aventure fâcheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur peine. Amants, heureux amants, voulez-vous voyager? Que ce soit aux rives prochaines. Soyez-vous l'un à l'autre un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout, comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé. Je n'aurais pas alors, contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et sa voûte céleste, changer les bois, changer les lieux, honorés par les pas, éclairés par les yeux de l'aimable et jeune bergère, pour qui, sous le fils de Cythère, je servis, engagé par mes premiers serments. Hélas, quand reviendront de semblables moments? Faut-il que tant d'objets si doux et si charmants me laissent vivre au gré de mon âme inquiète? Ah, si mon cœur osait encore se renflammer, ne sentirais-je plus de charme qui m'arrête? Ai-je passé le temps d'aimer?
aimes, il faut savoir, il faut partir. Quitte ta femme, quitte ton enfant, quitte ton ami, quitte ton amant, quitte ton amant. Quand tu aimes, il faut partir. Le monde entier est plein de choses. Le monde entier est plein de nègres et de négresses, des femmes, des hommes, des hommes, des femmes. Regarde les beaux magasins, ce fiacre, cet homme, cette femme, ce fiacre et toutes les belles marchandises. Il y a l'air, il y a le vent, les montagnes, l'eau, le ciel, la terre, les enfants, les animaux, les plantes et le charbon de terre. Apprends à vendre, acheter, à revendre, donne, prends. Quand tu aimes, il faut savoir chanter, courir, manger, boire, siffler et apprendre à travailler. Quand tu aimes, il faut partir, ne larmoie pas en souriant, ne te niche pas entre deux seins, respire, marche, pars, va-t'en. Je prends mon pain et je regarde, je vois la bouche que je connais, la main, la jambe, l'œil. Je prends mon bain et je regarde, le monde entier est toujours là. La vie pleine de choses surprenantes. Je sors de la pharmacie, je descends juste de la bascule, je pèse mes 80 kilos. Je t'aime. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués, nus, aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes, plus légers qu'un bouchon. J'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres. L'eau verte pénétra ma coque de sapin et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents,
dévorant les azurs verts, où, flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, où, teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents, sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais, les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas taché d'horreurs mystiques, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle, à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs, tout un léviathan. Des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, scieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises choix, des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Les écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont hélé par instants, parfois martyr, lassé d'épaules et des aunes. La mer dont le sanglot faisait mon roulis doux montait vers moi, ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presque île, ballottant sur les bords les querelles et les fientes d'oiseaux claboteurs aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, les noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur qui porte confiture exquise aux bons poètes, des lichens de soleil et des morves d'azur, moi qui courais taché de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs, moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rude des behemoths et les maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues. Je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce
Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide, où, vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche, un bateau fraise, comme un papillon de mer. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lames, ont levé leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Après le long silence fumant, après le grand silence civil, de maint jour, tout fumant de rumeurs et de fumée, haleine de la terre en culture et ramage des grandes villes dorées, soudain l'esprit de nouveau, soudain le souffle de nouveau, soudain le coup sourd au cœur, soudain le mot donné, soudain le souffle de l'esprit, le rapt sec, soudain la possession de l'esprit, comme quand dans le ciel plein de nuit, avant que ne claque le premier feu de foudre, soudain le vent de Zeus, dans le tourbillon, plein de paille et de poussière, avec la lessive de tout le village. Oh, mon Dieu,
vous êtes là, et je suis là, et vous m'empêchez de passer, et moi aussi je vous empêche de passer, et vous êtes ma fin, et moi aussi je suis votre fin. Et comme le ver le plus chétif se sert du soleil pour vivre et de la machine des planètes, ainsi, pas un souffle de ma vie que je ne prenne à votre éternité. Mon Dieu, ayez pitié de ces eaux désirantes. Oh mon Dieu, vous voyez que je ne suis pas seulement esprit, mais eau. Ayez pitié de ces eaux en moi qui meurent de soif. Et l'esprit est désirant, mais l'eau est la chose désirée. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Et tout meurt. Mais je crois, comme une lumière plus pure. Et comme ils font mort de la mort, de son extermination, je fais mon immortalité. Que je cesse entièrement d'être obscur. Utilisez-moi, exprimez-moi dans votre main paternelle. Sortez enfin tout le soleil qu'il y a en moi et capacité de votre lumière que je vous vois, non plus avec les yeux seulement, mais avec tout mon corps et ma substance et la somme de ma quantité resplendissante et sonore. Et je suis là comme quelqu'un qui meurt et qui étouffe et qui a mal au cœur. Et toute mon âme hors de moi jaillit comme un grand jet d'eau claire. Maintenant, jaillissent les sources profondes. Jaillit mon âme salée, éclate en un grand cri la poche profonde de la pureté séminale. Maintenant, je me suis parfaitement clair, tout amèrement clair, et il n'y a plus rien en moi qu'une parfaite privation de vous seul.
Toute l'écriture est de la cochonnerie. Les gens qui sortent du vague pour essayer de préciser quoi que ce soit de ce qui se passe dans leurs pensées sont des cochons. Toute la gente littéraire est cochonne, et spécialement celle de ce temps-ci. Tous ceux qui ont des points de repère dans l'esprit, je veux dire d'un certain côté de la tête, sur des emplacements bien localisés de leur cerveau, tous ceux qui sont maîtres de leur langue, tous ceux pour qui les mots ont un sens, tous ceux pour qui il existe dans l'âme des altitudes dans l'âme et des courants dans la pensée, ceux qui sont esprits de l'époque et qui ont nommé ces courants de pensée, sont des cochons. Ceux pour qui certains mots ont un sens et certaines manières d'être, ceux qui font si bien les façons, ceux pour qui les sentiments ont des classes et qui discutent sur un degré quelconque de leur hilarante classification, ceux qui croient encore à des termes, ceux qui remuent des idéologies et en prieront dans l'époque, ceux dont les femmes parlent si bien et ces femmes aussi qui parlent si bien et qui parlent des courants de l'époque, ceux qui croient encore à une orientation de l'esprit, ceux qui suivent des voix, ceux qui agitent des noms qui font crier les pages des livres, ceux-là sont les pires cochons. Et je vous l'ai dit, pas d'œuvre, pas de langue, pas de parole, pas d'esprit, rien. Rien. Sinon, un beau pèse-nerfs. Une sorte de station incompréhensible et toute droite au milieu de tout dans l'esprit. Et n'espérez pas que je vous nomme ce tour. En combien de parties il se divise, en combien de parties il se divise. Que je vous dise son poids, que je marche, que je me mette à discuter sur ce tout, et que discutant je me perde, et que je me mette ainsi, sans le savoir, à penser. Non. Je serai compris dans 10 ans par les gens qui feront aujourd'hui ce que vous faites. Alors on connaîtra mes geysers. On verra mes glaces, on aura appris à dénaturer mes poisons, on décèlera mes jeux d'âme, alors tous mes cheveux seront coulés dans la chaux, toutes mes veines mentales, alors on percevra mon bestiaire, et ma mystique sera devenue un chapeau, alors on verra fumer les jointures des pierres, et d'arborescents bouquets d'yeux manteaux se cristalliseront en glossaires, alors on verra choir des aérolites de pierre, alors on verra des cordes, alors on comprendra la géométrie sans espace, et on apprendra ce que c'est que la configuration de l'esprit, et on comprendra comment j'ai perdu l'esprit. Alors, tout ceci sera trouvé bien, et je n'aurai plus besoin de parler.